Tinini kwrak salo Gulagati Doirampara High School nokhlao Goria Tiyarno twiwi palaijakha. O pandao phai manjak phainai 17 Gulagatini borom gwnang Manav Debbarma tai Bara Takarjalani Biswajit Koloino twiwi tai ADC ni MDC Uma Shankar Debbarma bo oro phai manjak phaikha. Naitongdi choya kwrwi Kwtal Yapri channel ni bwkhaktwi. Nwng tini je Goria Festival phaimani, bobo hairok ma tongkha? Belai hambai. Actually, puila khe ang chini TTADC government no puila hambai ma rio. Tamni bagwi himale mo Goria Ter to agin pai thangkha. Haiphano Goria Ter ni upolokhe chwng tabuk protekta sub zonal wise je sujug rikha chono je Goria ni upolokhe kaisa mela hai khe utsob. Tamni bagwi himale obo actually sana thangkha hwnkhe bini laibuma belai kolokma. Karon chwng saimano chini laibuma itihas history chwng tao boyo ma pori. Mo chini itihas no chini laibuma no belai bikrito khaijagwi tongo. Hwnkhe o bikrito no hoite nwng overcome khainani hwnkhe sorkarni uddokta belai belai dorkar. Am bagwi chwng chini ADC government no belai hambai ma rio kwtal hapang phaimani yagulo tei bubagra no. Ar bini initiative bai no tini o sub zonal wise je mela Goria Ter khaijak tongmani obo tini khaijak. Ar norok nukha oro, tini chwng o jaga nukha chini inaugurator hisabwi chini zonal ni chairman totha MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma. Tai oro phai sokphaikha chini borom gwnang Manav Debbarma MLA, honorable MLA, borokno paiphlaiya chwng hambai yapharo, tei himle om hai kaham ekta borok chwngno step rikha. Taibo chwng oro hambai ma sao actually chini tini Pramod Nagar zonal ni, sub zonal ni hoite tini o Goria Ter songchajak. Hwnkhe chini omono nasikmung jeta chini o ter khaimani chini nasikmung omono je chini siklarokno, je chini siklarokno tini kwbangma drugs chawi lama koroi tongo. Chwng omo hai theke mukto khainani bagwi mo hai ter unam unam bo chwng ma khai. Ar chini main uddesho khe obono chini laibuma kwmai thangjak rokno chwng bahai khe tisai twi phaima phino obono chini main uddesho tei lokho. Hwnkhe sir, nwng tini o mela o phai nuk phaikha na? Program tongo, hai diba? Hai khe mela borok nuk phaikha na sir? Omono nugwi nwng tam, mane tam sana muchung? Belai hambai actually, mono ani khao belai kha tongthogo. Tamo ang takhim bar bar sakha. Ani kha tongthogo mane dophani bagwino chwng je samung chwng je disao thangwi tongo. Bo sotik disao thangwi tongo hwnwi ang ani bwkhao bo kha tongthogo. Tei hohom dodom amchaini borok rok jotono khatung khajang laijak. Tei ani bo kaisa part and parcel. Ang bo muchung khatung khajani bisingtwino o mela rok wngthang, wngthung. Ar timely kisa chwng mela o phaiya kwbwi nogo haino kiphil thangkha hwnkhe chwng belai khusi wngnai. Ebong chini nasikmani je chini aim, chini je vision, omo bo chwng jaga success khai mannai ta. Tei ang belai khatung khaja o mela no twi. Hambai. Hambai sir. Sir, taklai bai khe norok je Goria Festival taklai khe bisi bisi khlaijagwi tongo. O belai kheno hambai puilano joto media rokno. Chwng ADC haphango jonosadharon rok chwngno chongwi rohormani yagulo taklai bai khe chwng bisingni Goria Ter palaiwi tongo. Taklaimo bisi brum brum protekta sub zone wise chwng Goria Ter palaio, taklai chwng bisingnwio kwlaio. aswk rangmari rok to chwng kwbang rohorwi manya. Haiphano chwng baksa sub zone o, joto sub zone no chini bisi ek ya. Baksa 17 ta, baksa 22 ta, baksa 10 ta, baksa 14 ta. Haini bagwi chwng sub zone wise rohya karwinai. Protekta bisi o 5000 khe romwinai hisab khlainai, bo sub zone o bwswk mana kwlai. Romni tabuk kuno sub zone o 17 ta, hwnkhe aro chwng 85,000, kuno sub zone 12 ta, hwnkhe chwng aro 60,000, kuno sub zone 10 ta bai tongo, hwnkhe chwng aro 50,000 khe aro tikhlaijak. Protekta sub zone no chwng baksa khe rwliya, kintu phiyaba chwng thangnai bisio protek sub zone no chwng 1 lakh khe rwmani. Phiyaba chwng ter khlaina nango hwnwi saiman phano chini limited budget ni bagwi chwng ter khlaima simi khe chini jonsadharon rokni bagwi bo samung khlaina nangmani bagwi chwng ta khlai kisa budget komirwi khlaikha. Haiphano chwng omoni mohotto saimana nangnai, chwng tangwi khlai, chwng tangwi khlaijagwi tong. Kebo kebo chwng tini proshno khlaimano, kebo kebo chwngno tini question arise khlaimano. Goria pai thangkha, pai thangmani poro bo tangwi ter khlai lai tonglai kho hohom dodom khe. Chwng hwnkhe omo ang sanani muchungo, omo chini siri sitini simi, chini dangaima dangaiphani simi, chini bishes khlai chini Tripura hao chini itihas tongo, chini itihas bai jorjorito mo nanglaijak, omono chwng kwthang khlai narwknani thangkha hwnkhe, chwng omono chini thinango twlangwi thanani hwnkha hwnkhe, chwng omo nango sorkari nothibukto khlainai narwknani bagwi chwng sorkari bai mo palon khlaijagwi tongo. Tei chini tabukni projonmo rokno, tabukni upcoming generation rokno chwng omo sirinani nango, chini culture, chini mukumu tamo tongmani, chini lebang bumani, chini mamita rok chwng twrwk twrwk kwmai tongkha, aborokno chwng teisa kwthang khlai narwknani bagwino chwng tini o Goria ter khlainai, aboni madhyamo chwng o cultural program rokbo khlainai, chwng chini tabukni upcoming generation rokno abo bai porichoy ba hai bai abo bai sini rwnani bagwino khlaijagwi tongo. Tini to 17 Golaghati Doirampara bisi khlaijago na. Hwnkhe omoni sai swkang onyo jaga rogo sara khlaijagwi tong. Ang to thaichung saka, mo kuno Bidhan Sabha kendro bitik ya, sub zone, sub zone bitik. Omo sai swkang chini Sipaijala zonal ni under o je khlaijak. Chwng puila khlaikha, Bisramganj khlaikha, Mohanbhog khlaijakha, Gabudi khlaijakha, tini mo Pramod Nagar sub zone, khwna chwng Jompuijala sub zone ni chini Sipaijala ni last festival Goria ter khwna khlaijak. Hwnkhe tini ni chwng oro phainai khwna phaikha, oro mwsamung, hai khe ba mela tela hwnwi oro nuk phaikha, hai diba? Hwnkhe omo koita jora tongnai, hai khe ba koita phung ainai jata na phung aya jata abo khe sa. Na, na, phung aya, chwng chini limited je time ni bisingo no pairwnai. Mwsamung rwchapmung ang bo thaichung saka chini culture no tisai tiphainani bagwi. Ah jaga chini tabuk adunik bo kisa tongnai, kwcham bai kwtal bai miligwi tongnai, anondo utsob khlainai. Jekhane borok kwbang phaio, ah jaga phalnai rok kuthumwi phaio. Jak o chini o ter kaisa, tei kaisa onyo rup nao mela, milon mela bo wngwi thango. Omono chini o uddesyo, jotono malailai tongthok laikha, hachi khuchi khlai laikha, chini cultural bo chwng phunugwi mankha obono. Oro tini o program o hai khe ba o mela o tini bo jagani adum rok phainai ma, onyo adum rok phaimani, onyo jagani adum rok phaimani rok ora tong sir. Chwng to oro koyek jon adum no nukphaikha, chini sir Biswajit Koloi songno nukphaikha, hwnkhe chini 17 Golaghati ni chini sir Manav song tongo, bwskango to nwng tongna sir, hwnkhe tai omoni pore tai kumun phainai ra tong. Na aswkno tini chini oro borom gwnang MLA kwtal rok. Chwng thanai bisio kintu chwng MLA kwrwi kho, chwng taklai belai kheno kwpal kaham. Chini Sipaijala district ni khoroktham MLA tongo chini party ni, borok tini uposthit, ang bai tabuk achukjak, borom gwnang Biswajit Koloi, chini borom gwnang Manav Debbarma, bobo sokphaijak, tei chini zonal level ni chini joint secretary, joint chairman, vice chairman, borok bo phai sokphaijak, tei kubun ni chini sub zonal ni joto chairman rok tei chini bisini joto adong rok jotono oro phai sokphaijak, hohom dodom khe chwng jotono pal baksa khe tini no ter no mala, khusi khlai lainani bagwi tongthok lainani. Tamni bagwi tini oro mela kaikha? Hambai chini media takhukno. Tini chwng chini sub zonal bai kobokjak kaisa chini ADC habang bai, chini ADC village o, joto ADC village o je bisi tongo o jaga o chini sub zonal je khlai rwjakha, o sub zonal no hoite chwng tabuk Goria, chini Goria festival no twinai chwng tini mela chengwi tongo. O jaga simi ya kwrwng kwrwng jaga o wngwi paikha. Tini hwnkha hwnkhe chini Doirampara, chini Doirampara bisini, tabuk oro school mat chini hall nok bai gana no o jaga o tabuk mela chengjagwi tongo. Chini agini siri sitini tongmung, hai khe ba chini chamung tongmung chwng je agi culture je khlai phaimani, obono rwgwi chwng chini ADC hapangni hoite chwng omono naraknai sokormorya hinwi chwng tini omo hai khe mela rok naragwi tongo. O festival no twinai oro chwng tabuk chini borom gwnang chini sir MLA song khoroknwi phai tongo, sir Biswajit Koloi, sir Manob, tei oro MDC bo khoroknwi, sir Uma Shankar tei sir Ganesh phai tongo, tei haino sorkari teibo chini sorkari ni chini oborok tongo, zonal ni, sub zonal ni oborok bo tongo. Tei o jaga o chwng omo hai kheno joto oro je chini jotono je social worker rok borok bo tongnai. Tei chwng o jaga o chini culture ni chini mwsamung tei rwchapmung obo bo tongnai. Chwng tabuk 6ta ni, 5ta ni theke chengkha hwnkhe chwng bisi chwng horbo thugwi tongya, chwng datini yakarwi rwnai 8:30 hai jora rogono chini o mela no chwng pairwna digi thanai. Tamni hinmale chini culture narwkna se chwng dorkar bisi chini, chwng aswk hohom totom khe rwchabwi hor ainai tongnani chini abo aswk samung chwng nangjakya. Aboni bagwi chini culture chini siri sitino narwkna bagwi chwng tabuk o mela chengwi tongo. Wng mane, o MLA ni bade kumun adong rok phaino. Kubun adong rok chini CM, chini ADC hapangni chini sir CM phaina tongmani sir Purno Chandra bo kubun thaio thana nangmani bagwi bo jora ri manliya. Oboni yagulo tai chwng khwnao BDO rok phainai, sub BDO rok phainai, borok to tongnani chwng bai already borok phainai hinwi khwnao. Chini jeta chini official sorkari ni program ba, borok bo tongnai chwng bai baksa, tei oroni social worker rok tongnai chini je dophani bagwi samung khai tongnai rok, hwnkha hinkhe obo hai kheno chini MDC MLA rok bo tongnai no, tei lukurok bo oro kwbangma no phai sok painai chini mela no mwchang rwnani, tei chini siri sitini chini culture no twinai chwng hukumu mukumu no nainani tei phunuknani bagwi chwng jotono omo hai kheno khwnao borok kwbang no phainai hinwi.